Сунтаар улуугар Улуу Кыайыы 71 сылын алта сэрии бэтэрээнэ үөрэ-көтө көрсүбүтэ улахан дьол. Кыайыыны уһансыбыт албан ааттаах буойуттарбыт улуус баһылыгыттан төлөннөөх эҕэрдэ тутан, үөрүүлэрэ муҥура суох. Сэриигэ түөрдүөн икки бараман түөрнэ эһэттэ кэлбитим. Ол устата барыахпыттан, оройуоҥҥа киириэхпиттэн араас биригэдьиирдэ сылдьан бараммын, уон киһи командирдаан барбытым. Онтон Дьасан куоракка тиийэммин маска окко үлэлэппиттэр, онно уон киһини сүүрбэкин үлэлэтэммин, ол бүтүн Дьасан дьон бастааммын отут саалынтан махтал сурук ылбытым. Армиябыт уон сэттис армия диэн этэ, командующайбыт Генерал-лейтенант Танинов диэн этэ. Уонна уокурук командованиета Иркутскайга кииннээх быһылаата генерал полковник Ковалов диэн этэ бадаҕам. Улуус киинигэр Сунтаарга улуу бырааһынньык үбүлүөйдээх тэрээһинтэн уратыта суохтук сонуннук ааспыта дьон сүргэтин көтөҕөр. Кэриэстэбил төлөнүттэн саҕалаан Кыайыы оһуохайа, Кыайыы вальса, кыайа-хото тутуллан ордук саастаах дьону долгутта. Бүгүҥҥү курдук улахан баарыан күнүскү буолбут киэҥ түһүлгэ уонна бу да киэҥ түһүлгэ кэккэ кыайыы күннэригэр буолбатаҕа дии саныыбын. Мин ыыппат буоллахпына, турут мен дьоһуоха диэри этибит эрээри киһибит аҕыйах буолар этибит. Итинник итинник түүллэн турар баарыҥ хартырдаҥ оһуохайтан наһаа үөрдүм. Киэһэ өттүгэр үгэскэ кубулуйбут 5 сыл устата тэриллэн кэлбит мюзиклбыт саҥа тыыннанан, А зори здесь тихие уус-уран киинэни сахалыы матыыптаан, чуумпуга иһийбит Аймалҕан дуораана диэн киинэ-концерт быһыытынан туран улахан үөрүүнү бэлэхтээтэ. Бу киинэ сылыгар олоҕуран бу курдук оҥоруохха диэн уһуннук толкуйдааммыт таһаардыбыт проегы уонна оннукабыт проекпыт иһин хатанна буолаах диэн Коллектив күүстээх буолан уонна толкуй күүстээх буолан бу олоххо киирдэ дии саныыбыт. Сунтаардар бу курдук саҥаттан саҥа сонун тэрээһиннэринэн кыайыыны уруйдуубут, бэтэрээннэрбитигэр сүгүрүйэбит. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.